a big, fat, massive congratulations on your graduation day. Nahuman ra gyud pi ang upat ka tuig nga pag-antos kaloy sa Ginoo. And since I cannot be there on your graduation day, so I made a small surprises just for you. So I collected videos from friends and families and also from your ninangs. So here they are. Watch the videos. Love you. Happy graduation, Kenneth. Enjoy and congratulations. Hi Kenneth, this is Bert. O gamitin ko sa imong mama diri sa England. O happy graduation day. Palo ko nga this is the beginning of your journey in life. So napay mga umaabot nga pagsubok o mga challenges sa kinabuhi. Kaya na with the help of our Jesus Christ and of course with your mom and sa imong backup. Kaya pero may sa imong kinabuhi. Happy graduation day again. Happy graduation day, Kenneth. Hi Ken! Congratulations! You made it! Yay! All your sacrifices and hard work paid off. Always believe in yourself, trust in God, and never give up. Keep dreaming and soar high. Congrats! Hi Ken, good day to you. This is your Ninang Agnes. Congratulations nga pala sa achievement mo. And I'm praying to God that He will guide you to your next journey. And again, good luck and God bless you. Kenneth, good morning, Palangga. Congratulations, Ken. You are a great, successful man. Congratulations. Keep it up. Good luck in your next journey. Sakay na kang barko. Hi, Ken. Congratulations. Daghan salamat. Naningkamot ka sa imong pag-eskwela. Salamat sa Ginoo na humanagyo ka. Ang ako lang na pagkahuman mo, diretso tuloy-tuloy ang imong plano para usab sa imong pamilya. I love you, Ken. Congratulations sa imo ang pag-graduate. Karon siguro basi makaadto na ko dito, ma-attend ko sa imong graduation. Love you. Congratulations, yeah. Hi Ken, may apo. Palarga na kong Davao, Ken. Ma-attend ko sa graduation nimo, Ken. So, salamat sa Ginoo, salamat sa imo nga plano kita sa imong kinabuhi. Kay nakahumang ka pag-eskwela bilang isang seaman, ikaw ang mosunod sa yapak sa imong papa, sa imong lolo, sa imong daddy nimo nga mga puro mga seaman. So, sana nga ikaw ang successful ang tanan-tanan. I love you all. God bless you always and be safe and be healthy always. I love you, my apo, Kenneth. Kenneth Ryan Swansea po. I love you. Nakauna ko, Ken. Pagpasakay na kong van. Pagpatid sa imo. I love you. Also your mama, your papa. Thank you very much sa inyong mga anak pag-aliwan. Padako. I love you. Hi, Kenneth. Kumusta? Lagnat ko eh. Haggard pa ang mukha. Happy graduation. Job well done. You made it na. Bye-bye. Congratulations on your graduation day, Kuya Kenneth. And I am so proud of you and everything you've accomplished. Watching you grow and work hard to reach your milestone has been truly inspiring. And this is just the beginning of all the amazing things coming your way, Kuya Ken. And keep believing in yourself, stay curious, and never stop learning. And the world is yours now, Kuya, and so go make your mark. Again, Kuya, happy graduation day, congratulations,
And ingat perme, and always pray lang jud kuya, puhon kaluyan sa Ginoo abot gid nimo ang imong pangarap. Tapos we love you kuya. I love you kuya Ken. See you soon. Hi Ken, congratulations on your graduation. We're proud of you, your cousin. We're here. Si Sayon, si Terdy, at saka si Kuya Dicky. So, with kayo kay Kuya Ken, happy graduation, congrats. Congratulations Kuya Ken. Hi Ken, congratulations! Finally, you made it. And your graduation is the only beginning of your new chapter of your life. So, I'm so proud of you, Ken. Congratulations, Ken! So, naay na gyud ta diri be sa adlaw nga atong ginapaabot sa graduation day na gyud nimo karon be. So, dako kay kong pasalamat be nga kalampos ka kay sa ato ang tabang gyud ni sa tubag ampo. Number 1 gyud ikaw gyud na be. Ang imo yun ang mga paghago, ang imong determinasyon, ang imo yung kaning pagod puyat na imong puhuna na be mo nang nakalampos jud ka be. Kabalo ko dili jud sayon ang mahimong estudyante na agyo na tanan challenges, pero you made it be. Nakalampos jud ka, you made it through gyud be na gyud na karon. So kanang 4 years course be mao na imong silbi passport be para sa imong future. So, nakalampos na ka sa first chapter. So, second chapter na punta. So, ayo lang jud o kaning kawala o pagsalig sa Ginoo, pagkawala o pagsalig sa imong sarili. Permente jud ka gyapon maging positive be ayo always negative kay kabalo na ka ana kanang law of attraction kung unsang imong ginahuna mo po na ang mo resulta. So always positive tabi sabayan nato sa pag-ampo. Okay, ayo lang jud ka problema kay na ako diri 24/7 available sa imuha kabalo ka ana be. I am message away and phone call away lang si Mama Permente. O masipang unsa nga journey imong laktan be kabalo jud ka si Mama always your backbone na alang ko Permente sa imong likuran be. Always mutabang og ready mutabang sa Mama sa imo. O once again be congratulations. Okay? Nya dili sa magkuan ha ay ayaw lang sa pag chicks o uyab-uyab be kabalo ka be in the future kung financially stable na kapuhon. Ang babae na gyud magukod nimo be. So karon focus sa be sa imong career, okay? So I love you be and congratulations once again. I'm so proud of you. I'm the most proudest man of this entire planet. Yes, I love you be.